Mano jambatan nan terindah tu, Bala? Ka narako pilihan, ah! Terindah di puncak tu, Bala! Lamo-lamo sampai di puncak tu, Bala! Sampai ka salam dek kau dari tigo-tigo di puncak, sayang! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Porbi. Basobok baliak jo Asep Ayari dalam acara Baburu. Nah, kini ko Buru Alek di Pangian Lintau. Yang mano acara Buru Alek di Pangian Lintau ko, khususnyo Kabupaten Tanah Datar, ikolah acara perdananyo setelah salamo ko kito ditimpa oleh musibah COVID-19. Kito caliak di video Asep Ayari ko bisa dibuktikan, bisa kito caliak banyak sakali antusias dari para-para Porbi, baik dalam Sumbar maupun di luar Sumbar yang hadir dalam Buru Alek Pangian Lintau ko. Baa aksi-aksinyo, jan di-skip dulu, jan di-close dulu sanak. Mari kito saksikan, kito nonton video-video dari Asep Ayari ko. Dan jan lupo klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo untuak mandapekkan video-video terbaru dari Asep Ayari. Selamat menonton, semoga suka dan semoga terhibur. Satu, dua, tiga. TBK. TBK 24. Orang ni mana? Orang ni mana? Debok orang dia. Hah? Debok orang dia. Hah? Lah, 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 ni. Sini. Anak salero balakak, juragan tu babalak. Baliak, oi! Ha? Iko, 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 iko. Iko jalan lah. Ha, tu. Kau, kau, kau.